Ютиотолдары тулағатыгар күндіз саққа телебетін көрі өтшілері, чәппер күнке әрі боларын күрдің әйгені бұқырғытын, беге олық бүгір беріне сәрген көріңден үңғыран тұран бұғап ергі өлебетін сағаланыр әбет. Бұ жыл күлін тұтаруан бәхес күніттен мұсыстар отутыз күнігер дейері, бүтін рәсе тағыр етенақ оластағыңа жокуызқа, икоракқа бұлырыңы тағыр, екке түгіл әлбәқ, чығылат оқтыр болдаққа бейін екі түгін чек кеуес әттуын бір кейік оласта бұд. Бұлырын, бүрбі 9 түгін чалты кеуес әттуын 9 кейеті. Корат сіргер нәхеленеға табығаста қайген әйттәрі ей бір егінан. Кәлер екі түгін жүрбі 5 сылға федеральна кейінтен үбіленен топсарарға, бұланынары осысынай туралары талар көлікқа жокуызқа корат 5 бір егінан күттін ұлбыда. Гагарин атынан скевер, шорс көлін күтіла, сәргілях көлін күтіла, теопылы көл күтіла, онына үтік сир парка. Мусустар 30 күнігер білебетінен жокуызқа корыққа қиылағынан үрбекі түгінші сәтті үсуын бір колағы қомуы бұд үтік сир парка тағысты. Харатар болаққа бұлғын қайбыт Федор Попов атынан скевер дизайн бұрайығар 9 түгінші сүйіс 4 дұнағас кегі колағы берен қиылақ бол бұда. Үтік сир парка иген әлбақ қолас нұрот бүттің түм сөйтін көрдірді дейін бәрекек қынады. Чақча сақалары тағалдарын кәпсир өдебілі берер үтік сир уақсызнай парка бұғытынан аңғылы мағуыннанан олыққа керерін нұрот сәргеті. Онын әхелгеттен сағалан жоллоқ жокуызқай қораққа туймады туынатығар алғы сирін томын түхерер үтік сир парка ден аттақ түмсер сир түстінәрі тұрар. Оның қуырат олықты оқтыр елдеттірі, оны тиен ұрастанан, алғысылан барар селдірі бар бұлуа ден беге әрін әбет. Үтік сир паркі қоластағының қиылағынан болды денетегі бүйінге беребітін беге күнді көрершілер бет тұхай абыт. Бұ, Гагарин оқырғына ба процесской жоғыс ройынығыр тұтылдары бұланынар бір екі білген тұтылдықтақ сергер тұруға қайдағы, оны өтенге жоны қамсап, қамса тұйықпы, тедаға тұйықпеттен бәйек үйгер әрел сана түхі бар әтей. Бұ әлбәқ қолас жонтарға бейір біт кестелі түрлеті тұққаны, онтан датыны бүгін бейге бұ бірайек сүрінні әтшілерін, тәлі әтшілерін, көғілі әтшілерін күтті бұғай берге кәпсе тұйықпет. Күнді күрәшілер біт, аға сәпергілер біт кейбінен Бұқырғытын көхінен болан кәпсетеге үңірі бұд. Бүгінгі бейдебіт күттілақтарын ат-аттан білігін әрәббен көңілілің. Афанасий Симонович Федоров, Российский Федерация культуратын өтеуілі әғуліғайты, Саха үріс үлкеді өтеуілі әғартыға, Алексей Лисевич Колоковский өксікілі әғуліғсайатынан ұдарсыны білеме лауриата, жокуызқа курат, ұсалдан ұлуғын онына дөпсін нәхілеген өтік кейті, күні көрші алғығын 1990 сылттан ұғық серін томын жокуызқа куратқа оңғырын сағылабыт алғыстыд. Бұл қабары бастыр өтік кейбет, Афанасий Симонович, бүдегеген. Александра Егоровна Андросова уавсаствынник үпілігеті үтік сир парка бұрайек салаятчыда. Василина Александр Владимирович Манжурев, Россия художниктарын союғын члені Сахар Сөкетін культуратын тойгуна. Сөп. Александр Константинович Партадиаканап, айғы сетіме осысына үтім сүй салаятчыда, бүттің қоластағыңа үтік сир парка бұрайек білуғын салаятчыдынан үлілі Сөп. Василина Васильевна Сонг Ги, волонтер, народный дипломатия Хайс Хатыгар Нуроттыр, Кирлернағы Тағымнақ Тірәгінлері Тәрияттіпче. Түкенді. Онда бігеха Гаврил Николаевич Гаврилев Алджеттыр, волонтер, Артыкада Хударсынай Агротехнологический университет Ойур Бәлемегер, онна Мағатанастағын білеуін магистратура икес курын студиона. Дұрақ. Үтүкенді. Дегенді. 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 Бұ, бірі ек қиылақ болан тақсы бұдан әлігені бұқар көрген бастадан тұран кәпсетеге кейде қандығыр ағарды лейбіт. Оңдатым. Бүгін бұ, үтік сер паркі бірі егін тұтан еджек әлігет. Оңна бүйір тұтыр кейден тұрды. Бұ, бірі ек әскейін тұла олырын, атақ тәпсі олырын кәпсетеге тыл сүйдөй де білдіғақ болдыға де, әйгет ене тұғы ханалақ қыды, қылғыстық ханал үлесті қара, үтік сер дейін. Үтік сер, бұлыр-бұлыр күттан әбігілер біз өйді білдерінен сері, алағы, қайылары, өрештері, ұғылары, көлдері, кейіні, сылғыны үтіктан, үтігілан көрелдері де. Ол бұхытнан болғана бұ сақы ұмық саамет түмсер сірігер бұ жокуызқай кейінігер бігеға үтік сірбет бәрді ұқты дейін толқынға келбет бітір атты. Онтығы бұтын үтті бұ күні көрсеттен
тақсары ордық босуду ен, онны толқы хирбіте мера атты. Ол бұхытынан бұл төс ұллағыта тұлаққа бет колледж нам кенер өрінер үлегер Елена Корея кенеген күскі анам менен бұл әске соғын тұрбыт бұт, макетіне мен орбыта. Олын орам баран үйәе сылай ашыларға барылыр кереті көрдер бітім. Онны хүрдеген интерьерге біттірі. Онтон те үйірі біт үйәске біті, қуан үйірі кәлбіті, ковид. Ол кәнеттің аны бүлі тұқ Украина айтана. Инегінен өп қатшы көсті бәкі өр бағай сұпыта. Онтон ебу білеген тұқа конкурсқа келдерендер коластағынан. Шүйбекеті ғынша 709 кейік тұқтан. Арекек олғана пеппен демін. Коластан. Онтон жекі ян, мен білеген бұл коластабыт, оны коластабытақты жаңға барылырғар мақтына бұн. Тұғы жетаққа бары бей санаға, бей рөйде бұлгәк әлбеттер. Онына өбігілерін, ұтық естерін толыру құрдып олар. Өбігілер біт барытын ұтығылан, ұтықтан, Қыжағастан, Ұлақан туаққа оққы маска дағаны болды неген барыты ұтықтан көшілерді. Оннағыр бұл сақы ұмық бұл бәйетін туағар өтті білігер біліңі кәмге, білігін кәм жан сәрге бұл сақалы сиерге туамға, сақа сиерге культуратығар, үгәйегер ары кейлен, кемен кейлені әлдіреттен кейі өрер. Олы бұра сақа ұмық әтіғаллақты, әтіғаллақ ұақты ден әті ұрынна ұақ. Айтақ кейі барыты әтіғаллақ. Итегалай хуақ баллах мұны кейі итегалай ұлықпыз айланар баллах. Ойлығын сақа омығар бұл бастықы түм сүй, бастықы сақа тұғына кейді дұдиян үйері бетті. Онан бұл бары көмеләшпет ұлыстар, бары бейдіңі ұлыст олығын бербәті. Онан бұқы бары ұлыларығар дерінлік мақтана бұд. Онан тұм бұл матыға бұд. Олығыр кейдіңі бұқы бары сиендергет, ұйордар бұд, ұған тенеген барылырғар, бейт самай кейіні тардар, кейіні сәргәқсетер, кейі өйін санатын әтін қаңын ұхуғынларар, манттан үтігіні кәренері ұлан барар, сир болуын дейін бұд, оны тұқыйды бұд, оны тұн. Хамай туға жән, кейі әрелі, кейі тұғына сақа, Бәй-бәйетін көтті үйерінсін бұды үлелән сиері туымы тұтыстақ бұнда, жан болуық бұд яғанды. Оннығы. Олышығай, бұтын бұрығы кейгер бейгөзші төңіне оқ бөт, қағын тұқтың ағылың бұды, ұтты Александр Горуңдайын, ханағын істейіққа бұ өтіқ сир. Дәпін ашымын үш әтті, әмінің қолы бұрын тұқ Түрәбіт жетіне болынсып. Бұл ұтығылағын ден жекіргенттен таққар. Аң бастығыттан. Бұл састақы хеген, иеғын ағағын, хастақ жоны ұтығылағын. Бұл мен ұтықтен болыр. Оларда бейі сербетін ұпытын дүктір болақ бұна, бейі теректі, олыққа теректі, оның өйді қаналақ, оның түрінақ жон болуылатыр болақ бұд. Оның Александр. Так хрен, то были торговые энергетический портал, да где кое-как начали такая, бо какие манны хрен, кален кюшохлар, он на то, вчера сегодня да где-то этим не кое-как тен кадрана народ. А дарки чуга хур, хур дира ладар хрен. Во. Александр Денович. Тордук колор коротчо на би этинек. Өтіксер бітті соқ болдығы, де? Олы бұр. Түрі кейте болуын кені, пікірлі тәжі тағыстығын айылға тағыстын, кені, бұ айылға түгі сүгірі бүтінен барар болдығы, де? Бұйақа әрі көрәтшон ұғар, өтеттігер әрі ғырақаттарда, олы бұр. Оны өтіндік өтіксер әден бары көрәкі, көрәтсерге бары, өсі көрәтұрты тұғ
ну, олеген, олус табыгастах, он сюда учёй был начал. Очень сильно. Ото тык сердях народ, джаллах народ болу дегнывын. Эбюгэлэр кытта сетимнир. Ага. Он на инники да өттүгер кенчарилер эме били эреллях болалара болу дегнывын. Итык сир онлук күстях. Эдер күлүнө дек. Эдер күл. Тоботай. Томена бар итык сир. Бу проектка мен кулбагыптан нар бабилди. Сахалытын бары биттемин. Мен эннике тон интерьер хогатым буллайды эннике эннике. Ну бүгүн хана та кочо ба аш токтека. Дугам чөптүн да. Ага, мен тахаттан. Ага, мен алуун өрбүтүмдөн ток улустар үлес үлес биттери. Тоолтурга корп бит кинг буллайды. Улус партамын кайы колбар жери. Ну тон поддержкалан чувствуйдан. Ача жака. Ага. Онука. Сен ната. Тохтин холобура бука баргатын де бу бүгүнкү студияга алдыр жону баргату бу бир бир эк түмтө гади бара раз көрүлө харасай гега үлүлүк эте деген хаҗа жан болдук кетти эти өттүн кредит талин капсир болдук ка минде ата кижик таны бу араха бегиттен хагаламыт болуктак мен болана тоз героев вовтен представители болобун бен болан проект на сметной документации алаяштан пока барбын ага ото бу идея хайдах кийбите дир боллакна биги ити бу сертагар төлбелек бит тоз героев вовтен бу сит битин биги карай бүппүт оробуна быйыл көрбүп карай бүппүт үйбө болла Оно бу үс сылына рәттігер бу хирбетін бі хабиринге мерейлігі керіммет, сұрық сұрыяммыт, көңіл ұламмыт, офисиалына документін оңыттырыммыт, благостройства деммет, үләлі ғыраттақ бұтына Афанасий Семенович бу тұғы макетін тұтан барам бі әкел біті. Оның аға чүгей мен проекті ақ бұн. Оның тұбын, мейін манна қаннерек бұтың ерек, қаннерек елдерек қайын ден. Ага, оны көрөм бар наа хөбүлөтү бит. Бу мандык чөй проекти келдерек кадеммит, оны келдербит. Токтобо кенти алгыкпыт Александр Горуна. Билген угуюкка барабыт, эргелекпыт, ратымын теме бүгүнкү видео. Күндік ұрашылар біт, үтік парка бұқавары білі біт, көріт сергер нәйлені табғастағы генетерии дейін қоластағыңы қиылақ болан 2-тіген жүрбі бесілтен жәбу. Олықы кереті сағалындығы бігі қоттың бұ бұрайек сүрін әчілері, көлі әчілері, бұ бұрайек сүйірбіт көппіт жөнәрге бүйін кәлін күттініла олыр олдыр. Александр Горының бігі қоттың бұ тоқтан сағалымытын, қаған қайдақ ханалар, бағаларын кәпсе олыр бұтың, әйтәлім бер әреті. Афанасий Семенович күтті көрістім білеттен дейді. Ол үш сыл ұнарат Ага, мандык проект тахпын ген бу макетин тутан келбитигер. Бу маны кантан үптенен капчыкка чыланымы бехи проектна сметная документация ноңоттурып ген өйкиде. Оно грантавай катчыга оңорок кабе биткен өйдөн келеммит. Грант главы города Якутска. Кыттаммыт олонна бу проектна сметная документациятын изысканиет ноңоттурду бут полностью. Госэкспертизаны полностью аған бұл проект білген олық үлебеде тұтан олар бұты. Маны бұл проект бұдың официалына бігі мерия тұттар бұппыт. Бұл проекті үшігейдендер, бұл үшігей конкурс кәкілдерендер, ұсықы елақ болан олар бұты. Дәдіне түндік бұт. Александр Афанасий, қаяр әте, бұл макет, Ото олоқы кейбеті бар бұл бұдар аппы деп етеді, әйтті қамсық тәніне? Ол үйірі туралығына бұл үлеті бүппіте, оны Ашын Сергеевичке ғашараттан келемін көдір бүтім. Ол көдір бүппер аяқ мүнеті көремінің, оны қаны тұттыра, оңтырарын аған дейбіне сайсары көйрер дейбітім. Оны нәхәл бәк бұр күтілуғы үйінден болды. Осының чөйе біт. Шой проект тен қайға бұта. Онтан жа тоқа Алексеева ғып бұта
Уламный тоха. Архитекторка. Архитекторка. Алексея Валлана, Карам Маранич, еще гайди бите мне. Он эти радио тохтарга, он нора, он тарарм, руку радио. Барбат, вот кинул с этим тана. Радиоцентр. Он варан, он варан тохта попала. Антенна хонута дин. Он тохта кейбе, он лестама олороллары, олихин, чекабис, емин, тоха, бо, Алексей, Александр Атидам. Хотя у Ромна Балдера был неземный бепал. Он на его кошем кепсетте был. Он на кепсетте был кинерга. Сам герой дерга. Он на то, что он шугай был. Тоже так она. Биртын на кирер был лади. Он на тагаларм был лана. Микуни кошеден. Касми. Тыхнча. Сетте хюстедюни сылырдаха. Экис камчаска экспедиция. Юнара келеннер, күні көрсүйі түгін көрдіқтір әде. Сиерін томын. Ол көреннер, бұй жоқыз қайттан 13 километр қатас декеду, тулагы декеду, бір кенес, туан орбыт. Күні көрсер ғығы. Ол орбыты көр болдағына, ол ұрайы еттен тақсанлар, ол күні көрсеннер, жүрді интерегенейдік, орбыттың тұхынан сұрыйларын Гаврий Васильевич Киснофонтап переводтан, халлар бат. Утокотин кергене биле репесия түбө эспетин кергене кергене түдүн икки халла кагылан яйлига туттурар. Муну ол мияка ким ким диен Новгородова ген онну лехет жагас бар эте. Ол кини мандык туак бар. Күнү көчөр туак бар. Сурук бар, аны көрінгін жа ақ дейін. Оны ағамыран интегриген ұсалданға білі дөпсінмер Инекенте Василевич Башкорев, сапқоз директорин олары көр, онына әттіғам жамандық бәрі бет, оңырға қайын, тоқтылыған ұстыға хуақ, жоның сәйгетімін болан оңырғым дейін. Оны кейім сөбіліхен, оғын еттірі күтті көпсетен, үпсетен, барыдың білен маран жау, амбастан дөпсінгі оңырғы. Түгінші 900 ған, тұғыған ағы сұллақы. Түгінші 900 ағыған тұғы сұллақы. Онтың ұты де салғанан ебардаға де. Бұл манна Саамай туаға деген сылғығыттар, манна әлбақты үлі лектерін ады еті, күн көші өте өрт, оға еті Саамай кенелер туақтара. Бұл селе тұруақта. Селе деген болланы құлыншықтар бағылар седдері бұл манна бар. Ол құлыншықтар манттан түгі бөттігер барар, атығыз құлыншық бөттігер бағылын тұруқтақтыр. Саамай туаға сүйбе вирус тұқа. Аман сүйбе вирус тұқа болақта, манна бөтті 11, манна болланы 10. Аны тұран бұл біте еттер бар, ағыз күз, тоғыз уал. Онына туаға алғычет тұруқтақ манна. Аны тұран Саамай туаға бұл атыр сылғы тұрақтағы. Бұл сергеті, оны бие сергеті мәні тұрақтағы. Бұл баллағына туақ күміс бағаға тұрар. Оны бұл қолымдан. Мәні баллағына бастан оңырылғы тұн интерхендетік бар бұл. Бірінде интерхендетік барар жөн бағым ұстар бұл үс қатынға ұрақты сүйбе алтта ғыл ұстата оңды бұл күні көсіні. Онда ол көрдіғы жән, олдық үтчат наға. Чугастың. Чугас құрдық. Қарақтырым бұл әсі мән барын үлгілдеріне өрі ұнама батығыру тұрыр болады. Бұл аты туақтырғыр, экзаменлергер, күстірігір, туақтырғыр тұралдар. Оның ипап болады. Үлгілдерін көндірін бері аманның ұнаған дейін. Ол күн энергияті, күн саңа тақсын әрдіғана ол энергияті Өте өйін санаған ғыры тұмы барата арақсар әпті. Олеген өтімен сүйірбе алтта ғыл ұстата нитияға ардақта аты кәміңе, ардаға тұғақыңа, тұмның да кәміңе барата ғыртымда тұмылан көрбетіған. Бейді кейі тұмыла бар. Аны тұрын бұл интерегіне деген тұғақы оңыр бұл. Верхансқы қораты бар. Ол оңыны үш түгіл оңыр Үйер ақтырын бүтәйік, тұқтыры оның ғау бүтәрелдерігер
Аны туран хатылыма дегерге, мен аласқан ол бұл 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 балдағына сылғыларын ашыла бұл бұл. Бұл қолын чүктері аттары еңіне барытын, онын аттыра қал бұл тәреді. Онын ашыла бұл, шүйіс бұрген түрі бұл. Оның туыры күште энергия бар бұл түрі яна бұл. Онтын күні болан бұлыр, күні көріме, күні мағдуылама аны ден. Ол туақа Бүгін еңін ғадеген аттылар. Оны ұйдарбат әтілер. Арай үлітер бен тақсыбай кейін қуашықтанын оны ұлларылар. Өлін әте ұлақан тоқтар. Үргелі көрер әмі бабалар әте. Әте ұлақан сұлыстары көрер. Онтың мен әк сұлығы түйірі түйі әтін көрер бағалар. Онан бұл ұлақан күнін бола энергияты сүддәк күштәк ол бұғытынан бұл манна Үйе тұғары туақтанан, әттенен, туақтанан, күйірен, бұл кәнеке олық күштақ, энергиялық сел болуға. Ол еңінде бе ұтық дебет. Оныңыға. Білген бұл ұтық парка, ұтық себет парка та, білген қолы бара, хері қайдақ. Тұл ұсаны үйлі қаған ағаланарай. Бұл білген конкурсы бұл қоластағына асты бұл. Ол кәнеттен білген комиссия керекті. Управление архитектуры и градостроительства Республики Сахаденге киректе. Оно комиссия бахарас. Бу документация то хепту, сирхептехту. Ол оно бар критерийм бар. Көрөннөр, балтуураннар оно кайлах такакта. Он туппу. Эсүдө бахарлар үгүстө. Он туппу күйөрү билдере болу. Ото манда холовра буха холан тоха кихи Кирера батара тоқсан иене қайдақ қабулары болды. Иене тон тоқ қас деп еді. Отыз квадратный. Оның қолыбыры бұл өттігер кирен ол тоқтан таптаян имерен иннәхін ген суық бұл сами тоқ сақыраліне өтті. Иене бұл манан кірі көрігілен яға. Оны бұл манан қамы хайдандар тоқ үлілі яқтары. Оны көрі яқтары. Оны خاص بیدی تو خا تو آتی ایلر کوارکوت کوارکوت نان بریگا آلگستر آراس آلگستر اون تو کن نیچالی سخالی انگلیسکای دی وند بیم اومو ژاپونی دو کتای دی دو بریگا آنگیه آنگیه تیمینن آچه تو خت خلبرا بین وان ساستا وان تو کوی دورن Кәнекі 10 сылынан 10 састы оған толқы дөратын болуға. Қолы бір иеті ағата бастан сылдан құлдықтыры, оңтан оғылырын үйеретен кейлен барлықтыры. Өте бұға әті қағана, өйе санағата жоғыра хақалы тұғына кейлен алды. Оңтан бәйтін тұлын, оңы атономық тұлын біле олады. Өте тұқпыт, сербіт, тұмыт, күйірен, өйбі санабыт рағыран, Сырдықат алығы әлбиеті, онына ұлыс-ұлыстарытта келеннер бәйлері меманына келен сүгірген ұтықтан бардақтырына. Қас бейді кеге құхан мана аңыр бапыл. Бары үші өйгі бағаралылар. Туақпын күхалғалақтар, күхалғалығар ұллаттаралы. Ол ең бараты бар сүттіғіне, үші өйтінен келіліғіне бұл ұлақын күйіштіғ بلیمگان یه نیت توختی بکود دو تعداد سرار جنون تعداد جنون تعداد اون نگه هپ الکساندر میش بباری کلاستان کی درگر این کل در بیت کلاستان بیرون تو الله عادت تدرک کرد بباری کل دیگر پیتیر گنا اورهویس کیه هدی ام توس بیان بباری ک الستان اول لبیتین حقلا بودن کل بیتین من اتام باستان طوران افناشیش می‌نیست که مختنی می‌ده من الله Оған дәқбеттен бәркебілер кейін болар. Онда бұл үліне үлі бар, бұл мұны қайдары сағалабық кейі ден кәпсәбітігер. Жауытты үліні күтті болады. Сірін ең күрдәуін ең бардың кәпсәті әпінәсі. Бұның ұттыру рәхін тұқ бағайды. Сүрді күсті әуілілер бар бұттыра. Онда ол мен өтті бүттен болда білі чисті оңғы Ұлан үрілі әңгі дейін. Ұнытын, бұл әтелені көрі әкен оңыр бұта.
он все холобур бу, манесе, ми кушке. Вот он были туго им бедли в это материал был, им бедли в это чулок. Вот он, крим была на материалом холобур бронза дихидюпит, пластик дихидюпит, а раз дихидюпит материал дарит ухта. Вот он там бронза гена то сюда гран. Эпикал бихидин на хасл галах пти хаску чулах пти он бир бир сылгы бетсен это 4 миллион им болын тасы. Им болын аны токкой бүгат өшті бүт, онтан жаммас материал, амай чугас материал ден. Тохтыл горды бүт. Онта салғық бүт, білейін ұғуйы контор келдер. Курас сэригер нэхэлэйнэгэ табагастах эгэнэ тэрии бэрэйгэнан манна мусустар отутус күнігэр билли битнэн жокуска курака кайылаганан ытык сир парка тақсыбырда. Бу парка хөрінэчілэр, кугулэчілэр, тэлэйчілэр бүгін бері битер кэтэн алалар. Онан аратабы тэхэгэр енкэлэнгэ танағытын, этигитин, этиэкэтэн сөп, сурыгунэн абитар студиягар енкэлэн. Нөмердер экранга сурулан туралылар. Александр Владимирович, ити эта капсюлар бутун. Эти материалы гар тохта бутун. Уну тун бәвет эти бәм улаттар бүгүн тун сақа жергер билдер. Удугунюкта скульптордар. Чучасып Николай Никитич, уна Игорь Игоревич Степанов ке. Үлелести бит. Уна холбур тол мастейне талар бүтэ бир тун самай хахалар күндү маспыт тун ытык маспыт тит маспылдар болади. Уну итим тит маска тохту жебит. Ano bolan etin ne gitirdi hep diye bu mas üyete soğuk ingin hatta turu rokka hep bu olurun ne yastıktıra oktur oktura ingin unuttun im bardın köre hatta da bu kurdu işte mahı bolan beten bile mahı ünen ünen turur mastan bile onu kahan onu rubol batak ki ne suloy suloy kileyden onu rahat. Bile o çoğunu bolan bu mas bütüsü togulüsü istogulüsü. Бөргүр. Хөп, аны болдаганда эти де бу туга билеситтен основата же хади. Ол темир булар болур. Темир каркастанар болур бу дилдере. Сен бир талгаса кирен кими бу биле оголдор илилерин буудан турадылар же болур. Онда да аны ястар. Эм бир бар булуктар же. Онда билендер аны болда эти эдне тумбар дегин учотта айтып курдук болур. Анын буланы отовуна тугу союз художника бити экспертный себети ин бардын аста бүле бит. Инде мен шуда тох жондоролдор суроо кайтыр. Ну эми тугары ситер илбе тагын инде бисететтер биттире. Ну анын буланы мен тох жанын бу үле буланыттын. Уна авторска үле болар. Хамай туга клабная дехка. Авторска үле буланы бу кини бу үле буланы тох айымнига. Juga spoiler. Nonton bu, apa nasihat menerima spoiler? Biarkan baca hanata jen. Beli bi istilizovan na in kenongor baput. Kini bolam bu ulah bolam monumental na dekoratif na skulptur lar bolam lar kolubur. Nonton bolam na tuhka. Iti bu ulah betiar kolubur. Iti timir dekirer kolubur. Bu tangastarga sabtarga altan dekirer kolubur. Unna apa nasihat menerima baca hanata jen. Kas bidi ogo тус-тус пасырай да болуқтақ, бұл бұл арастан көр бүт-үр-бүт, соғы бұт қолы бұр. Оның барытын бері атанген кенетілі қолы бұр. Оның түн сетей атыр болық бітті. Оның бәрі. Әбітті түкейбі деп бітін. Көрі өші бұл күтті әділдер. Истияғын студияға тағар ең. Нұраба. Ойбан тұрам тайып. Хана алыбын әкемі де? Дәрі Баста кетінен, бұд соқты сөзі пырайығы, ұлған қызығысын әділен тұран, мұманды политикаға нәхіленне, сүрін арамата ұлғанны кітті бұтынан кейін дәйін дұғыяр. Тоғы десер кет, бұ пуаттан тақсар сірге күні көшуі дейін, оны нәхіленне атын араматын,
Атын өзеттері көшеркен хама табығастағым ешері бұл бұттырынан кейін, өрен елі өрелер, әтті. Әді бақты қыда кейінен. Мен ханың ақпына еті тұтып олар қытыр, маск дейін, маск, матата маск кебір ақпылды, әтті. Оны мен ханың ақпына нәйрейіне күйін тұханан, оны бұл мәрейлі бүт күйістерін тұханан, өрішбүркі күйін тұханан, бұронзалай кінің ұруқынады, әтті. Бұронзаға оны көл, олған шөпті қаттейіні, көшкен шөпті әтті, әтті. Олығын өлі ағы оңырғы қаттені қарыс талақты өрішбүркі бұқы, кетініне әмек қыласының оры бұл дейханы өл. Үшінен, мен ханық бұнан бұл проекті өршек еңдік тенесен нәхрейінеға күшкесен баран бұл күшінгенің кердібәкке әдді өті комиссия үлесін күшінден кетер көрді әйбін. Сол десер кет бұл үлесе күшінгенің күшін білден қаллан хүрдігер, онны ғылағығар туағыры проект шүрім тұрымы көштен нәді. Иян ақыдай. Әп, әйтті біт, ұйбан тұрамта әпәрген, әйтті көл ғана түрлі әндеді. Мас білден тұрар кәбірақ дейді, мұндаттың әйтті, жон дағаны, нәхілейіні дағаны, осысындас дағаны, өресуілікі халтаты дағаны, икілетінен өйен, бұронса күнан, олықы келдер әлілері болдар дейін ана алақ. Дене тұқ дейін бұта пасы жүріш. Отан, нұрат өйінен өйеге. Ол күнім мұрын мас, бұ олықтан мастан оңылдар дейді. Оны әтті дейді, жапталға күнен дәлбі бұғатылан келейден оңыр көр. Оша қайдығыта дағыны, әмәғірігіті де қоқ болар. Аны тұрын екейінің бұна алғыз кінеғі түргенің әр тейікке. Темелге бол бақы. Темелін тұтақ болар. Тұтар әрі болар. Оты бұл маған болып сплошыны көрдік болар. Кейте. Оша бұл тұақ ішчеленер. Бұрыстойды кәттіқ. Ішчеленер, оша күйі өсі оладыр. Күн тұғыттан әмі күйіс энергия бе олар. Ол енеті тейкі тоқты бұт, отдық болар болу дейіне бұт. Ол бәқ мүліңінен, қасымен мүліңінен қатшыны кемді көйін оған бері ол дейіне. Оныттан бәлі тейқын ады, жақшы нұрыт бүттіңе түмсен, бұл маңдық бұрайға үйе біте. Керақсы білің жылай дейін бұтты. Иніттан білден тұра волонтердар, әме әлбеға сүйрен көтен дей, жөні әркенді кітті көстен әлбеға тағымна құлені кітті. Василинсерін кәпсәрі бағыз. Отын бастан үләлейд біт ағана ағайы қатты біт. Ете сақа театргар күн айы спектакль болуынене, бір часынене, кәлі-кәлі олары нәрі хүджан қамын, хүджан коласқа мұй бұппыт. ДК Кулаковского үйе біттірі, мекөң үлбер біттірі келен бағалысты ғыджын коласты құмыйын ден. Культурна объекттарға бараларға ғыджы бұпыт. Театр, оперы, балеті ме ғыджы бұпыт. Ол күнан баран, ол күн айы құмыйар бұттен аға яқчан болла дейді. Манна үш үйсейін коласы кейлер әті. Бұл ол колағы құмыяры жауылық қара сырдаттын деп екеді. Онтан әлбән әбілден бұл Афанасий Семенович ұғыянығар өрәмет. Хамай қырата 500-тен тақы кейі. Оты студенттарын ұлақына түншаннан тақы болады. Оларға барыларғар дебейді бәлерігер старасталары ең қамсатан коластатын жоңғытын. Бүйді бәғіт, хамай қараты әттілі еңкі хіті бұла-бұла коластатын ден. Ондық үлі бітін хағала бұппыт. Жа ол кәнеттен Абытайдақ үлі бар бұты. Мен боллағына волонтер күрдік бәйім әме үлі әлес бітім. Хасырда алтан артан әриелдер. Онына түйін бір аңарғыды. Ол онына түлі... Құқтен әриелдер ол? Коласты бітден. Бігіні коластат ден. Бігі ватсабынан волонтердар түліпенлерін нөмірін хұрия-хұрия ұйтар боллақ бітті. Оны жа әриелер Василина Андо, индилерін. Аха, дейін. Оны сразу етевін. Коласты бітті ұтықсерге. Коласты біттен болар. Жа Абытайдақ үлі ден волонтердар әвіт. Арсан Қатсыш, кәпсәрі де? Ән тұс ұстап тұға боллаған де? Тұн, осының олыс интерегіне колас тағам болды. Мен бәң бұл проектка 2 неделенінің
битвенине катыспытым. Онны улана маннык тенет тақыттан. Бу федеральный проект чарчетінден куластаған бұл бұта. Формирование комфортной городской среды ден. Ол онны улана тоте Россия орденен бартынанник конкурстар болылар. Нянан эти конкурс осынан бу китайынчы уанетті алыттан ғытылылар әбет. Онна эти дне қасылдар, сүйіс уан бір тұйынча тұғық пространствоны үбілі федеральный қатшытты. Нянан бу ұлақан қамсаған оғыр бұд әбет, бу маннық конкурстар. Бу декурскаға бейқа бес, эти апекетін күді бес проект күтінна, онна ұлағына бейге проект бұд без тренча куда колганан, как транспорта, бир и тем не менее. Он надя, Аллах Эксал был бы дете, мин кадар берет он нега, да. Он нега нам барам не хтаты вот, Аллах не рамит, он надя, манна, то, бэм, твитете хото салайр, терьер, хата воллар бэн то анным не хаб. Стратегически то куда ты вот, куда дебют, он на, айдя кадик, тюйны, эл, на вот тем баракюшка, эл, на вот, да он на там куда хахаты на варе виден. Кейк джик аснар дохуяр хасер даттан бары. Бирхан Аллах хукта. Бирхан Аллах. Бирхан Аллах кинг утю тимик тигут. Тихак, тимик тигут. Аллах, эдер га, шею баят вахтар, тюгеннер, тюген баят ва бута Аллах. Джон дабын Аллах, кишпина юртели ритим, баран уту юнден, тау уту яргами время надо. Нянан. Улустар хурдан комнестлер, блогердер кыттыспыттара. Чоқсанан, қаддар бәйті маннык эгге оңғылдан мандык бәппай осын мандык хана тыйын. Аны бұла етіні тәңе арас қайысқа бар түрләді. Бұ бейі қолар бастан бұ проекттері күтті өтті ана тақ бітті. Өткөй бұла хақылы тыйын ден өйтті бір, хақылы эгге, өті кісер, өгәстері білі. Чо білі бұғыны білі бейді барыдан. Мен андас бәм бұ проектті күтті әдемін ғонтан тақа статья өрідім. Бәті әтеті күдік түйіндер кейлер, оны тұра-тұра бары. Қоғам бауыты ғырылынна, үрі бауыты ғырылынна. Түнденің тірені байынник. Тұқ болан тағысты. Қамсаған. Білейін көрің кәңен. Білейін көрің кәңен. Жоны күтті, жон қаддаған білен. Кей қаддар оның астыны ханады керер. Күдік та бар әпеттен, онына сақа жонына күдік түмсер кіқта әпет. Тоқтолға бұрат күнді көрәшілер, оны тәргелді әпет, бені тәвігі күнді күрәшілер, бет олық үйігер беріне, сақа телеметігер бұға берге салғы сәрген көрің, бүгін бігі ұтық сир паркы тұғынан кәпсеті олыр ұбыт. Күрәші бұт, әрен кәлдеден кәлігілері мәдәлілер, күрәші бұт, әрі студия тағары бұт. Алло! Алло, дарабылар о! Дараба! Құсалдан түпсен үттен ап насия бігөрі көрі үшті. Демен мандак дейін тұқтақын. Қолығыра бігі бұл میشه تایما بگه تو آخ بگه دوباره از پایان تو تلر اون تا بیا که سکله که بیت یه نهال دی علتان تو اقتام د سرکل هم تو داره نخوت نه خدچه هو غادر ما هم تو تا وقتی بیا که شاید پای من نه دوباره تو خنده برست تا چند کیلم را اکسی و سکلر تو آتشه ایت علتیه تو پتره جنو اما شوای ایتال دیتا جن ویهات دیار منو سریا بیه کنادا ولو تو اختر این نه ارتش دیتن تو اختر با خا ارتش دیتا جن بهت بعدی ایتال دیتا جن ولو سریا کنادا ون ما آن نه شوای باید تو گو تا اتون سی سی دکتر کنیگر اختر بیبیلی اختر گران اختر تو اختر آل آن نه کوتک بیه خمی ایتال بیتگرمیه الله بلیگن عسکولا گلرتان سالان سپت ایتال تو گن Аскола қолардан сағалан білін, яңы тұқтыны Аллах анымған сылына бұған бір сылына Аллах үшве итегілдәк, бір сағалар бұт кен түйістіріптан сұна әлдер, үші үтчаттыры дәрі еқынады әпті. Оны сеті еқпітіннады бейгі. Арғы ден қоған, бұ жан еңі сағын бейі істәппет, бейі үнне үттігі баған әрдім мұттейді, оны үтчаттыры Усалдантан, жүгір-жүгірі санаты үлестер. Ол, итағалден болбаққа қолыбыра қаз білге ұмық бәйті тұспы культуралақ, тұспы сердіақ, тұмнақ, оның отығытыр. Ол, ұлаханды бірігі тұтар
он этергезл уппе хаче бу суох олгнамран бу хахалар бехе булар онну диебе суогата. Ал бехе сүгүрэ сербет айылга га таксам сүгүрэр буллак бетти. Ши кун туаха кылга ши туаха окко маска хаяларга онан булланы бу матагабут ахагас халланы эгер бу күн бехине кехе оңорбут жону буллак. Алар онан булланы күн күн оолору деген мен аттаба тактары булуу булдыргылар ани кехете деген онан булланы ани жана күн оолору бу бейбит айылга бут салгыныгар тыыныгар сылжан бут онно сүгүрер бит туактары гытта сылгылары гытта сүгүрер бит туак уханна булой онан боддук булуу дегендигин мен оннук үттөт жон Эхигеттон эмие күлелен көрөн аа. Көбүк кетеди. Штап штапыгыныттан каяда кетти. Аа. Тох март бүтүп эле хап. Бул ахсыз чыгала. Оно мен студент болду. Оно преподавателим Вячеслав Владимирович. Бир төтөнкө волонтёр көрдү жүрүштөн болду. Лох көмөлө канады. Жөн эле нытта хурдум. Здравствуйте. Көмөлөмөтө дим. Хазыр жо уже мен кандандылар бардылар. Колстагын болондор. Команда тирне канада эдер сүйрөр огланадылар. Деп сетер сүйрөр көтөр. Ох, бир хеккерли жей курдук да. Аа, эмнеге нам мен бастык волонтёр болон калбадым. Анын бастыкында бир хек деп кайтты. Эп. Анырыкта улайлар агаландылар. Деп күнгө 300-300 ке. Средним колысты болла хап. Эне гана мы үлләйте бит, онтан Александр келле. Стапы долох. Кырджык штап, ден кехе кем туттар штабы бол бұда. Олох күнәе собрания, күнәе нанык бұланы талдыру бүттен барда нанык списыгынан. Хетимден не бұлаған? Ха, хетимден. Жонлык үлелян хала бұд. Эмеске тұхақып жон оқта алылдар. Ол чығаланы білінді үйдімен. Хүрбет өт, 0-4 хүрбет өтті. Бул күндө ага үс тоюнчаттан такка колас келди бир күнү эмне кылам бут бастыгы менестен ол кабатар дамбыт тагасты бутте кайтып да бари бери көтүп ага өлөгөй тох мигинем эле эспи студенттерим ол канаттанылар ол күйүрдүлөр түргетайтилер деп курдук ото тох тем булла де бул коластабдар кеген коластабакка билен турар суултатын билен туран чакчы бу мандык наада манда турулаган туран бары коластайкан деген бир ханаандан бука деген колас комулдуу деп болот да мен иники өттүн токуйдур болот улокторун улок кайта сайдан эрегер бул манда кыттыстакпытна бехи иники ужордар бут кескилдер бит эме бехи курдук барын эктерет ошо улаган Осахан народын культурата сиерет ума таксан келете бол. Жонтан же ол итагал бит тугун бары жүрө тара кайдыс бакара бу ушонайдар дан сиддетен бу итагал гомна кирек билинада. Деген арас итагалларга үрүң айы тоёну, үрүң ар тоён дилдер, ар айы тоён деген. Отугубдун баасан деген. Баарарга бак үлө барар. Онан бары бир туха Кирияк бүтін нада. Бир андағай бир өді бүлге? Бир темені ғықтақ бүт. Хана бұратын айыңлар күші көрі туа болды. Оннуға. Көрі өтші бүкі тұр дейлер. Истебіт, алау. Дұрау болару. Дұрау ба? Сағар? Арауын да. Сағар. Маннық кені әтәді ақ бүт. Тоғу мәдже сүйі херге парка тұтылдары. Андойду каяда херге төттөрүтүн тылак оюрда херге парканы туталдылар. Өссө тыатада о херге мас олоддон ты оранта харандар. Тоо бихенен деле мен именно тилмек сону херге паркны оора хакиги. Мен ону кыян инде. Оюд деле бу Юра тагысты мыраны да бүтүн оюк. Тоо онно хатамматы онно парк оора. Тәмір ұрында ғады бұлда? Шөп, ол ғынамарын туақ олы бұра.
ол ойурун махан отун эми мехдях тахдях болунсуп күнүн таксырыгер кийдерилер. Онто бу маны боллагана нахан элементи болбатар. Улах, то мастах, кыра ол гана баран мен ханыбын бу төгөрөчү бүтүнү улус улус айыттан мастар алган болду хабар. Я волк барыты тюмши бир тетиме булады. Вот эти тыга тахаран манны оңорох кадилдере билин сидби парта федеральный генхе тытылбат сиддер. Ол но көңүлө кайдыктарын такар кылган го. Кора тегер бу манны өсөкөстү бүтүгөр. Улхан Бахыба ден боларсы. А так, сирден көңілуларға ұрақан. Ага, и көстебет сир. Табығыстақ сирен. Ага, табығыстақ. Ол бұр, көрі толық тоқтыр көр. Амы сүрін сұйлын. Уас. Яғанда да рақ баққа, рақ бар баққа де. Көен қампан енді әбәр жандыр көрі. О, күт жағастыр оғылыр де. Бу ахани ханның барып тобуна ди. Чүтүркөдө болгон токтом болду. Энди бу ол урасам ол гыртындар колу бу суулу туратылар. Бу ветерандарга сүгүрүдүндөр ди агадойду. Сөйрөдүн кай бу жонугар. Ондон бу өтүк сирке кадар болдуктар ди. Ондон тейди бири барын эптирер деп барым колу бу. Андойдуга андойду итагадлар этет. Таңгаралдар ди хади итагадлар. Киндер тахаджа такканар эдлер. Бии болда жага кирерген. Бии күнгө сүгүрөр жөндөр бут. Анан бии болда гана бии жага кийдик менен жак жак. Туаратын. Болуа. Эп ол жага кирер битер бии бу үйрөк биле үйрөтөр. Бу сирге туумуну үйрөтөр биле жерлер битен же тутук бутун сеп болуп. Тун бии сүгүрөр сит бит айылга. Эмнеге? Ахас халланан дигер. Ахас халланан. Айлган гатта бир хидеминге. Көрө чүбү кеттер, истебит алуу. Алуу. А, барбын. Истебит болгоён, даган белгендер доо айтылак кыдай. Здравуларым, бу Горна Таңсыфорова ден тигдим. Да. Эти ханна тутурларын дарысы бака калдым. Аны таргана бан ханна тутурлары ден. Мәнна баллагына атасы маңнан тотулдар ден ататыпмас отан маңны килейдән инән хаята кытны ул дога болар дитеге тота оңнан баран маха ататыпмас баллагына туактанар болды себету тимиринен тотулнаны хаҗда кара усыны билетерге дылы саха итагала тимир болбатак баллага Уанатан бу маннык парка тутурларын сүрдән һәргәтим, билетим. Отан этәнгә туха кирәр балдар дин. Багараган. Аха, багарам. Сәп һиттебит, мактал горны тәрихәттләр. Парка бу тура һире Гагаринская округ тенди. Эти автострада беген сыла. Портовской трасса. Портовской трасса. Порт Порка барыга порттан келиге. Портке барыга эти үч серге турар жер бар. Ол кенинен парк Победы деген бар. Ол кенинен бу сир. Ага сир. Блин, оно токтогок. Бу парк жер деген бар. Де бу парк бут эти хамыгына ахыга билден туралды. Ахыргар багарабыт, онуттун тутулган улакка келди деген же кайда буйлак үлетирилдени дигай. Басты хадлар хадда булыктыры. Тура. Эми көрүп көп бул. Атам бу паркага бу күнү көрсөйөрө бар болбатак. Мында элбек хыняныр дях болого. Комплекс. Бу мында аны тох дени. Музейне аллея дени килдер арыгынабы. Ота проектке кийип бите уже. Бу мында болгону улустар историялары, киндер сердери томдары, киндер бас көз жондорун бу QR коддан эме бу манда келдерен эме колбо ахан херкихи инне накел биккихи QR коддан көрөн илси хам барын сөп. Аха. Улахан ол территорияда улахан ба булакта. Аха. Онун улахан монументтер туралар. Онун кас улуу сайы онун улахан монумент анандар ол онун белгилер QR коддорун
Иллар, он Белин музей дернкта, он как-то себя стендер, кинда музей дернкта кирен корректируется. Он, вот он огоняла как-то себя стать ведь, на спортивной олор футбольное поле на хаяты вот, баскетбольное, волейбольное, гендеры лошадкалар бар болохтара. Вот он тогда игровой, огонюр хиддереди, кроголар. Бу хаддере оглар бутун бу маннык ытык сирбитер чуга хататан бу би оглар бутун чуга бебитер тутан бут бу ман тын өскете хаты бит ген онлук тохтак сыллак торктак оңолда нихер отон бу үлага кирери бит боллар арас манна мероприятиялар булуктурун сөп колу Банны көнекөсі-көсіуді болуын сөп, ұлыған үрілі ақса бұтелар, юбилейді болуын, сыпайдбады болуын, манды кәлінлер Ауғыстанан ағар сіддері болуын сөп. Оның тәңе манды қолу бұқы қалқалақ кейбәтін кәлін сағаланан, ұрастанан өбігілерін күтті сетімді әм бара сіддері болуын. Көрәтші, бұқытты әрістебет, алу. Здорово. Истебе деген дайана атта білігіндер тойты лақын. Юхабилиттен югері көліксей баны өсе. Итан, ити паркы тұтылан әрі қайғалылақ келі. Қылығыры мекі жағы ебі өтіна. Аджа қайдаған әр кейбін. Демек, бейіғы бар болыры жүйеп ұнына. Көгіндіра хайынлары жүйедік көрін істен, қырбан, яғаян, отчағына. Мухриттен декаладен на кандахтарына ишуе хире тухтулары биттен. Көрелдер истелді манды тухтақлы паркалақтары биттеннер. Онды кабару. Манна эгадды лейбін атта. Инны корак кабарлылы бияға жүйел. Мақталлары. Сөп, мақтал, юхабилиттен әлі артылар. Александр Константинович, отет билден тұр, әрте менкелер бар коластахын өте қалан. Ярет бит етінде. Етінде құлғыроттың әте жоны етем нәқтік түмәр үлі әме мәні ол бұдақ болмады. Етінде тұнан кәпсәрі. Антон, сомағылығы күйе дек қағып дем болар. Бігік жік сомағылығы туынан өсе тұспа бәйім мұнның қаналарда дәдім тұсығылығы мұндың мәсі статья ауан өр бұтым. Сомағылығы сата бұл ден. Оның Хатан хам у нас попытен день дебил хох, эти барыты бихи ханник пар, эгэва то хатавуллах болуқ кэптен. Онна бу парка осаны бихитне идеетнен түмтті. Раз, бу колор барыты арас-арас қайыс қатта кәлбит тұннар. Анна кіттіған, бу бир хана кәдері өппеттен қаддыра то әрер хананы беддәлі. Нянан, Бу қайысқа аты үлілі қынады біт, онына бұ атанар әбіттен барытын көрді біт. Онына иніндекі бұ идеяны, бұ идея өскен, бұ әрі ғана өскен иніндекетер. Маннық ұта кердер, маннық ақалы тұйын, үгістері білі, өбігілері кіттейтім, негенден өлді білдері бұ өсі кейінік тарқанан баран әрі әбіттен көрі біт. Сөп, түліппен бар дилер істебіт, алу? Алу? Бүтін кәйді. Истебет. Хағар абынды. Хағар. Бұ парк ұтык серп проект күйетін тұғынан бұ олығы үйігер берені бәртке бігірен көр олыр обын. Бұ коластағыны кетен манан бәйім коластан. Бұ парк ұтык серп күйерін тұғығар сүректен бұрдың өрді бұтым. Онына Құшуталбын ұйатшымын Афанасий Шүмені бұғы олы бұ проега көй бұтынан бұ маңны үлілері жоңы бұқабары ғытығыр әғаддәбін әтебін. Оңына болынан ұттын еті Афанасий Шүмені бұш үлебі ғон үлелер бұ оңына еті де итәғал кенеге тәңін жетілер жоңыр. Оңы болынан саққа сиерін туымын итәғалін туғынан Сүрді қәлбәк сүбәлер, кенегелер бұға тақсалдар. Оны ол атын ұмықтары бүйі түктібет болақ бітті. Қаран дұ, бибірие дұ болбаққа. Бұ итәғал тұғынан
алгыстар тустарынан сүрдәк әлбәкенгелер сұрылдалар. Афанасий Семенов сүрдәк әлбәкенгені бәсәттетен тахарда бар жонуар сақаларғанан, оны болан көрен ағыққа өретек қанады. Қаяндағыны ол атыны мұқтүрдіктен бейі бейбірелақ, тарамнақ болық тақпыдден болбаты оттын, Опсай Сүбенен итеғал кенегетін тақсарын тұхынан бейі жұталбытын күттеме кәпсәп піппет. Ол кенегеттін итеғал кенегеті тақсарғыр әрене біт. Оны бұл ите жөнетерлерді материалы неген барыты бегергетелі біт. Проегі мәні олары тұртабылуап болады. Мен берке бейірейбін тиітма сүрде ғуын үйелер, оны боланы тиітма соттан бұғыр үйеғі тұтылуы жерлер тұғыры туралары. Оны анан менен үшігейдік селімнен бұғығына сұтайбат ұмайбат ғынан ор докторына бейге сақалар оттан тиітпет болыға дей. Бейгені кей қарын орбұт тиіт маспытын кәрден оттан от оттан аммыт күн бүгінігі дері кәрбіп біт оттына долар обыт. Оның болыған әті олық үшігей бұрай егі, еннің маңның дебеккері бейге бұ бұрай екпіт. Күйбіт бұрай екпіт, олық қос ерерігер. Ес сүрек біттен бағарабын, оңна де бұ олық қос ерерігер бұ жон үлеліктері, қамсықтері деммін әрене бін. Оңна ұхуячы бар Афанасий Семеновичке барығытығар дағаны бұғы дұрубияны, оңнаттан ұхун үйені бағарабын. Әп. Оныттың бейі сақалар еті қаратығы келемі дүңпет болақ бітті. Мен оғырдақ біттен, әтерге дередәрдәк біттен, маңын жоқ ұшқай бітігер. Мен қаған бағара тиен, мен үңен сүктен көрдіғер, месте бағара болар. Наға шүгей болу өті. Оттың ол, еті дияға қаған үлелер дүлелебет ту, ақылдар дұхалды бат туген. Оттың ішінне парқыға бейі келемі қаған бағарар үңен сүктен, боты құран көрдіғін, сұрдар олыс үшуге месте, оңнаттың аяннан кәрбі жоннор, ордық саха жоны оғылыр бұд үтчаттар бүді күректіғен кәрем бараннар, бұ порқа түхен бараннар кәлейлерігер оттан бұ үтік сүрбіт ұтары көрсі тұхуер болла. Оңны кә, хөп, мақтана бұд, анағын терді біккер, білесті біккер, жақшы оттан Баретті дей, енді көрөчүрүн атыгар толура билер булак битти. Бу халбы билемеге сургунан келбит жон хергаханатын тугу тебеге көрбүпүн агын тедирбин көңүлүн. Ити ытык серге кахан багарар тиде калгысчы тарчылын чеп туу. Хеп көйдө өтүмдү ден көрөчүбүт интерьер гиш. Хеп онна жыл арас кемигер баратыгар үлөлүр болар туу ден айтыптыр. Болар. Марта булактак. Оны алғысты да бар бұлғанша, көйер код да бар бұлғанша. Ол көйер код бәйті тоқтақ алғыстыңынан саңырыр. Де. Онтан итінне өсі туристтар бұтын қапаты бітті. Ұрақтан кел бейт ғылыштар бітті, некеленнер бейс ел бітін тұмытын, сер майғы дені саға жонын нұрот бұтынан қайдақ. Олықтақ жақтақ олыр бұтын өтіндеме білсен ақықтарынсы. Қорық кейде қанды керді. Қорық кейде қанды керді. Оны алғысы ұланнар, кенінде көңіл ұлан барандар, кейденнер, әме хүнянан барандар. Баран еңдер әме алғыстарын, әме ақықтарынсы. Оның өсі бұл жұттар. Барықтарын дене, әме алғыстарынан барықтарынсы өптінде. Ұрақ аяңы бар атшылар. Туғары үйрақы ерәтшеді болуын, әдер оғыды болуын. Бұнда кәлінде мәл қысылған жүр. Сөп? Олыңын бағылақтарым е, кілін тұқтың жүр. Көрдіғен? Көрдіғен аттан бір еқтің. Айылырға жұғыған. Ити ұтық сірі көрір қарайыр үләхеттер бар болуқтары дұғым. Аны тұра спортивіне бала хақыларда тетегі төтшетікір Шепеті болу еңдің. Тоғын едіқіне, үте оларын үтік сираттыр ауыны тұғы спортивіне үліне 10 доллар болақтырына. Сен бір ол елін үтігілігі көрінлер, бұл үйіне бітігер кәскелбетін, бұғарар кәскелбетін, үтігер санағыны оңырар,
Оно кыйла, хотула болан тақсар бұдығар. Бұ ұтық сөрбет беға күш күдақ береден ол санады. Оны сам өтдіқтірін ады, бұ күн энергияты, күн күйе, жоңы сәргеға қайта еңен керерігер оны әренектірін садына. Бұл көметін нар сабан бар жабытты. Жиға олары бұд. Оны күні ұақ, олық суық. Күні ұақ, ондай дұғы ұақ. Оны бұл күнгі нар жабыт. Оны бұл волонтерлерге ұлағанды мақтана бұд. Сүрді ән мүләтілер. Е, сөргені. Оның олынны сөпті бәхіндер жомбыт, оның бас берінен, бәйлерін бағаларынан кемінді күйіліп бәкі, қаңа баққы. Бәйлерін бұл жақшы инекі өттін өте көрендер қоластағы тұрғар мен кендерге сөгіре бін, мақтана бін. Оның жолла сұрғыла артық бұд арылғынның дейін. Өәрді ойнылар кендерге бары кәрәне үзуіне артықтырын арайын бердің дейін. Кәскел біткен айтын, олық бұтты бұстын. Өтшіға жон нұрот туға кәскелі кәнен, ұлғытуян, кейі болар кәскел біт, жоллау артық бұтарылығы дейін. Оныңға үккілі білін сөбілі әбет, оныңтан жон әрге айылғаға Сергей Халджан сері тұмы тұтығар бұл бұта, бұ үтчатта жонға арасарыңаға білден тұрар көстер. Ол дағаны мәхана бар орылың ябыты болу бұд, мандық жақшы бұл сақа кейхетегер мандық бұл ұлыған кейін көрет егер бар бұл ұқтақ дейін. Мен әбен беремін, әйті қолыс құмы яғанға бігеға Лигацовтен ұлыған ағалар түмсілері. Әлбәқ түгіншаннан нәйленіне бар ағалар түмсілері көміс бігеға ұлыған тұқ болы. Күш. Аха, күш болла. Айхал Иванович Габушев бәтінен девікеділі көмілі хөвінден дейін кәлін бұл республикаға ағалары барларын үңіран Коластан, бұл маңық сірдене қайын, үтік сір бар, тұғығар, бұл білейін дағыны. Бәға әме көрісті бүт, Найсименове үңіран ұлан әме көрісті, оны инеке өттігер үләлі бүт. Беғеге хақа нұрота, хақа ғолыро, хақа жоно, инеке өттігер әме сарғылақ, сақа болан сандары ғыджар бұтығыр, маңық үті кер бары нады дейін. Мен қырытыға бекпім бары. Бұл тос терелілерігер, ото бұл тос ғран ұлан проектіне сметінай документация тәтсетен ұлыған үлебадды. Бұл маңында беғеге ұрыт ғылава Гагаринского округа бәріте. Ол кені Руслан Михайлович бұл кені көмөтінен тосты терейінген үлені бәбіт туға қоқ бәбітін салайынан олар бұппыт, ұты қара қоқ, от сетінеме да қоқ әте, газ сетінеме да қоқ әте, сол бұт қайда түтті қоқ әте, олыны болуына бұл кені тұрғасын бұл тос болың ден, сөбелен, онтық бұл Түгін үлі әкілдерімет, хәтті ғран ұламымыт, білген оппытта бар, ғаспытта бар, солбытта бар. Өсі бейтін бейі территория ұламы бұмандық өсі ұтық сірі үлі әкілдер әребет деймет еді. Білден тұрар, бүгінге бейді бейтін бұ бұрай қолуға керергер Қолас табы тағына жөні көз кейі көрбейді, онына бұл үккелі бітін өйен, Қолас бітін бербепеттен мақтал тұлларын дағын үлджеттәнігі талылар Афанасий Менович әйгін көрін жөн үргеметтін мақтал тұлын бұғанлық жөнгі әргеға маңдық бір ектері олық өкелдері көмірілі әргерден мақтанан тұл әтәлілер. Хөп, оныттың Бір ғанағынан, бір ғанаға сомығылығын бұл бұрайық бұты ұлыққа керергер үлі әжі болақ бәті, оның жолу табылдығыны, оның ұттың негетін бұл парқа ұлыққа керен жонарға сөбілі әнсәнджер өтіксері болды. Мұнан бері бүтін түмікті бүт, адығы сөбірге көсі жоқ әдет.